Heute ist der große Tag. Unsere Route führt uns am letzten Tag der E-Rallye durch Marokko zum absoluten Diadem der Wüste. Wir dürfen mit den E-Fahrzeugen aufs Gelände des größten konzentrierten Solarkomplex der Welt. Im marokkanischen Gehts in der Provinz Ouarzazate in Nordafrika befindet sich dieses gigantische Solarkraftwerk. Es ist im Besitz von Aqua Power, einem Konsortium von Unternehmen wie zum Beispiel Masen Capital und Aqua Power. Das Kraftwerk nennt sich Noor, was aus dem Arabischen übersetzt so viel wie Licht bedeutet. Mitten in der Geröllwüste, auf trocken heißem Untergrund zwischen rotem Sandstaub und strahlender Sonne wurde von 2013 bis 2020 diese 3000 Hektar Fläche bebaut, um erneuerbare Energien zu fördern. Daraus ist ein Ensemble aus 4 Anlagen auf diesem Gelände entstanden. Noor 1 bis 4. Es ist das erste von insgesamt 5 geplanten Solarkraftwerken in Marokko, die eine Gesamtleistung von insgesamt 2000 Megawatt erreichen. Das sind 2 Millionen Kilowatt. Und nur dieses eine Kraftwerk hier in Ouarzazate erzeugt Energie für 1,3 Millionen Menschen mit Hilfe von 580 Megawatt durch erneuerbare Energien. Also 580.000 Kilowatt. Aktuell befinden wir uns hier im Hauptgebäude und können von einem Turm aus auf die 4 Anlagen draufschauen. Von 1 bis 4 liegen sie hier direkt vor uns, ganz rechts der Turm in der Ferne zu sehen, dazu später auch noch einmal mehr. Ich nehme euch hier mit, um euch einen kleinen Eindruck zu geben, und es gibt Ausschnitte aus der Führung und wir werden im Anschluss daran auch noch eine Fahrt durch die Anlagen über das Gelände machen. Also bleibt dran, verpasst keine weitere Folge. Und jetzt geht es erstmal mit zur Führung, um uns einen Überblick hier zu verschaffen. Donc nous sommes maintenant sur la tour Belvédère. So this is the Belvedere Tower. Alors au milieu du complexe solaire Nord-Ouarzazate. So this is in the middle of the complex Nord Ouarzazate. The name is Nord of this area. Nord signifie light. Yeah. Nord meaning. Yeah. Donc comme vous pouvez voir, donc c'est la Nord 1, la première centrale qui a été construite en 2013. That's what you see back there is the first Noor 1 that was built in 2013. Voilà. Elle a commencé la production en 2016. And it starts production in 2016. Donc ensuite on a la Nord 2. Donc, and this is Noor number 2. Avec une puissance installée de 200 MW. With the power of 200 megawatts. Et une capacité de stockage de 7 heures avant le coucher de soleil, après le coucher de soleil. You can store energy for 7 hours after the sunset. So it can still continue producing power during 7 hours after sunset. Donc pour la technologie de la première centrale, la deuxième centrale, c'est la technologie CSP, qui signifie Concentrated Solar Power. And the technology is used here is called CSP, Concentrated Solar Power. CSP, Concentrated Solar Power. Yeah. Donc nous utilisons des miroirs cylindres paraboliques. And they use cylindrical parabolic mirrors. Donc dans l'axe focal, nous avons, comme vous voyez, du tube qui transporte un wheel caloporteur. And in the donc il est chauffé à 400 degrés. It is heated to 400 degrees. Et après, donc l'énergie thermique produite par le champ solaire est partie vers le power block. And from there, the transfer of the energy goes to the power block. Elle fait ce HPF, donc ce huile synthétique, fait des échanges thermiques avec de l'eau. And there is a heat exchange with the water. Produire de la vapeur.
that produces vapor, and from there that produces using Et ensuite electricity. tourner la turbine pour produire de l'électricité. It turns turbines to produce electricity. Donc la Nord A et la Nord 2 sont similaires. Donc la différence c'est que sur la Nord A on utilise de l'eau pour le refroidissement et Nord 2 on utilise de l'air pour le système de refroidissement. The both stations are the same. The difference is that the first cooling and the second one they use only air cooling. Donc, pour la Nord 3, donc, c'est un peu différent. The difference is that there is the tower in the middle, and around it you'll see flat mirrors that are pointing to the tower. Während der Anteil an erneuerbaren Energien aktuell 34% der Stromversorgung ausmacht, soll er bis 2030 auf 52% gesteigert werden. Damit ist Marokko weltweit ein absoluter Vorreiter und die Emissionen Marokkos entsprechen schon jetzt dem Ziel der Paris-Agenda, die Klimaerwärmung auf maximal 1,5 Grad Celsius zu beschränken. Das schafft bisher kein anderes Land. Marokko hat sich für eine grüne und nachhaltige Zukunft entschieden und preislich attraktive fossile Alternativen wie Erdöl den Rücken gekehrt. Bis dato gibt es weltweit kein Land, das einen ähnlich großen Solarkomplex mit verschiedenen Technologien an einem Standort realisiert hat. So, wir sind hier oben auf der größten Solarkraftanlage der Welt. Wahnsinn, es gibt hier mehrere verschiedene Flächen. Und hier zum Beispiel dort hinten wird die Energie per Spiegel auf den Turm in der Mitte übertragen. Es gibt hier verschiedene Felder, das ist Nummer 4, Feld 4. Das sind weitere Felder. Und auf dieser Seite ebenfalls. Circa 5% des Strombedarfs in Marokko wird hier produziert. Es soll noch erweitert werden, aber wahrscheinlich wird in 5 Jahren schon das nächste große Kraftwerk hier überholen. Aber derzeit ist es das größte Solarkraftwerk der Welt. Water. Morocco is bringing with clean energy sources that are both infinite and renewable. It boasts several wind farms, either under construction or already operation. Most hydraulic plants are operational, and many solar energy projects are at various stages of development. Founded in 2010, Masen is the company responsible for harnessing Morocco's renewable energy, thus making the kingdom's commitment to clean energy a reality. Before Masen and the National Office of Electricity and Water Supply, ONE, began their work, these arid plains were completely untouched by human activity. The wind blew through the mountains without turning the blade of a single turbine, and the rivers flowed without encountering any dams. Several studies were carried out to determine which sites offered the best potential for clean energy production. The topography, geology, hydrography, and systemicity of each site were all researched, as well as the potential environmental and social impact of a plant. Masen's expert teams then researched the best technology for each site, selecting the one that would generate optimum yields and which would best meet the country's electricity needs, as specified by the ONE, Masen's sole client and partner. The Nord-Ouarzazate project is a multi-technology solar complex boasting CSP trams, CSP tower, and photovoltaic. Meanwhile, at Normideld, the company opted for hybrid technology, combining CSP and photovoltaic in a single plant. Great advantages have been made in energy storage, meaning that the 2 Ouarzazate power plants are now able to generate electricity for up to 7 hours after the sun has set.
for wind farms, Masen has chosen to pursue onshore projects, which are currently the most competitive. Once these studies were completed, Masen alongside the ONE mobilized their engineering resources, and thousands of men and women, laborers, technicians, and engineers set to work building the renewable power plants. And so Masen's projects are gradually taking shape across the untouched Moroccan plains. The company's teams monitor all operations so that the environment, equipment standards, and the safety of the plants are ensured at all times. Masen also builds roads and connection infrastructure for water, electricity, and telecommunications, all of which contribute to the region's development. Once these highly efficient power plants become operational, Masen is responsible for maintaining them. The goal is to maximize operating hours and minimize maintenance downtime. In addition, Masen regularly carries out meticulous operations of all its equipment and facilities to ensure that the power plants are as long-lasting as the energy sources they are built to harness. Masen's expert knowledge has earned it a reputation as one of the leading specialists in renewable energy production today. Now Masen is keen to put their knowledge to work for their partner countries in Africa, where demand for such expertise is high. Masen is committed to transforming electricity into energy that fuels development. Masen, endless power for progress.